Сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн санаторий Тӕмискъмӕ ӕрбамбӕлдысты уазджытӕ. Хуымӕтӕг не сты, сӕ хъысмӕт дӕр уӕдӕ се нцонтӕй нӕу. Сӕхи цӕстӕй федтой хӕсты цӕхӕр. Ныр Донецкы республикӕйы ӕнахъом сабитӕ бахаудысты, нӕмгуыты хситты бӕсты цъиуты цъыбар-цъыбурмӕ кӕм хъусынц, ахӕм ранмӕ. Сывӕллӕттыл цӕуы 7 азӕй 15 азы онг. Ам сын гӕнӕн фӕцис сӕ уды дзӕбӕхӕн рӕстӕг арвитын. Уӕлдайдӕр та спортмӕ ӕмхиц уӕвгӕйӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы сывӕллӕттӕ хӕст куыд ӕгъатыр ӕмӕ мӕнгард у, уый тыххӕй чингуыты нӕ бакастысты. Федтой йӕ сӕхи цӕстӕй. Хӕцӕнгарзы нӕмгуытӕй сӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ бахъуыд сӕхи мбӕхсын. Уӕдӕ куынӕггӕнӕг хӕдтӕхӕджы хситтӕй сӕ хӕдзӕртты къултӕ дӕр бирӕ хӕттыты ныррызтысты. Фӕлӕ ацы адӕмы уд ахӕм фидар у, ӕмӕ сӕ хъысмӕтыл сӕ къухтӕ нӕ систой. Уырны сӕ, алы зындзинадӕн дӕр фӕразын кӕй хъӕуы. Сӕ бӕллицтӕ дӕр сын хӕстон пиллон нӕ басыгъта. Ныфсджын къахдзӕфтӕй ма кӕндзысты Тӕмисчъы алӕмӕты хъӕбысы. Чысыл спортсментӕн олимпаг къӕпхӕнтӕм уыдзӕн ахадгӕ фӕрӕз. Мӕ зӕрдӕ мӕм тынг цӕуы, суанг къорды разамонджытӕ нӕм сӕ цӕст куыд дарынц, уый. Ис нын фадат нӕ спортивон цӕттӕдзинад фидар кӕнынӕн. Уӕдӕ нын нӕхи ирхӕфсын дӕр ӕнтысы. Ӕрӕджы хъазыдыстӕм волейболӕй. Иу хатт фӕхӕрд стӕм, иннӕ хатт рамбылдтам, ӕмӕ нын уый дӕр ахъаз уыдзӕн. Ацы фӕлтӕры ис 200 адӕймаджы. Уыдонӕй дыууын ӕртӕ сывӕллоны Донецкӕй. Сты спортивон скъолаты хъомылгӕнинӕгтӕ. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Уӕлладжыры коммӕ канд улӕфынмӕ не рцыдысты. Ӕрвылбон дӕр сӕхиуыл кусынц. Лӕппутӕ ма Алагиры спортивон комплексмӕ дӕр абалц кӕнынц, цӕмӕй иннӕ спортсментимӕ иумӕ сӕ тых ӕвзарой. Уымӕй сӕ фӕлтӕрддзинад ӕнӕмӕнг кӕндзӕн хуыздӕр. Тренировкӕты рӕстӕг сывӕллӕтты сӕхи бар нӕ ныууадзынц, вӕййы сӕм ӕмбӕлгӕ фӕкаст. Донецкӕй сӕм ӕрцыдысты сӕ тренертӕ ӕмӕ сӕ дохтыр дӕр. Сывӕллӕтты ӕвзӕрстам сӕ спортивон хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Иннӕтӕй хуыздӕр чи равдыста йӕхи, уыдоны раластам ардӕм. Афтӕ, льготӕтӕ кӕмӕн ис, уыцы бинонты сабиты дӕр. Бирӕсывӕллонджын кӕнӕ сӕ ныййарджытӕ инвалидтӕ кӕмӕн сты, ахӕмтӕй. Сывӕллӕттӕн цы ирхӕфсӕн программӕ сарӕзтой, уый у хъӕздыг ӕмӕ бирӕвӕрсыг. Ӕрзилдзысты Уӕлладжыры комы тӕккӕ рӕсугъддӕр бынӕттыл, хъаздзысты алыхуызон хъӕзтытӕй, кӕсдзысты цымыдисаг кинонывтӕм. Хӕргӕ кӕндзысты фондз хатты, уӕдӕ сын се нӕниздзинадмӕ дӕр фӕкӕсдзысты. Донецкӕй нӕм цыппӕрӕм фӕлтӕрмӕ цы сывӕллӕттӕ сӕмбӕлд, уыдон сӕ фӕллад уадздзысты нӕхи республикӕйы сывӕллӕтты ӕмрӕнхъ. Сӕ программӕ афтӕ конд у, ӕмӕ ацӕудзысты реабилитацион мадзӕлттӕ дӕр. Фӕкӕсдзысты сӕм дохтыртӕ, сбӕлвырд сын кӕндзысты се нӕниздзинад ӕмӕ бакусдзысты психологтӕ. Санаторий сывӕллӕтты цыппӕрӕм фӕлтӕрӕн йӕ дуӕрттӕ 16 августы байгом кодта. Уазджытӕ ам уыдзысты дыууӕ къуырийы. Абон уый фӕдыл сарӕзтой кадджын мадзӕлттӕ. Гӕнӕн сын фӕцис сӕ курдиат раргом кӕнынӕн, уӕдӕ сӕ фысымтӕ дӕр барӕвдыдтой. Иннӕ аз дӕр сӕ ардӕм кӕй хъӕуы, ууыл дызӕрдыг нал кӕнынц. Хъулаты Юрий, Гӕззаты Зӕринӕ, Джиголаты Каринӕ, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ.